Let's go. Sælverið og velkomin í taktíkina. Núna í þessum þætti ætlum við að færa okkur hinum megin yfir glerana, yfir í þorpið og spjalla við Þórsara. Hingað til mín í setti er ég komið með þá Lárus Orra, þjálfara meistaraflokk og Svein Elías, fyrirliða. Velkomnir. Takk fyrir. Takk. Hvað segið þið? Hvernig er svona stemmingin í hópnum akkurat núna? Ég held hún sé bara mjög fín. Það hefur bara gengið nokkuð vel í sumar og ég held að sé bara ágætis stemming í þorpinu. Það voru mikla breytingar á leikmannahópnum svona fyrir tímabil og margir sem áttu kannski ekki endilega að vona á miklu frá liðinu, en það hefur heldur betur komið annað í ljós. Já, það voru mikla breytingar í vetur og þetta var svolítið óljóst með þetta í upphafi. Við byrjum á því að sækja 3 erlenda leikmenn og svo gekk það ekki alveg upp, það voru 2 sem duttu út. Admir slitt korsbönd í vetur og leikmaður sem heitir Antoni Páll, hann fikk ekki atvinnuleyfi hjá okkur, þannig að þetta var svolítið svona í ekki alveg öruggt með þetta rétt fyrir mót, sem er ekki gott. En þá fengum við Nachoinn rétt fyrir mót, þannig við erum með 2 Spánverja núna og svo hefur þetta bara smollið saman og gengið vel, þannig að við erum ánægðir eins og er. Og þegar einmitt svona skörður eru hoggin í liði, það skapast pláss fyrir unga leikmenn og ungi leikmenn hafa verið að fá séns hjá okkur. Já, alveg klárlega sko, því að sérstaklega kannski í vetur því að við vorum með marga leikmenn líka frá í vetur. Þannig þó hópurinn var svona ekstra þunnur og þá voru svona held ég margir ungir sem að fundu alveg og fengu bragðið af þessu og það hefur klárlega skilið sig síðan inn í sumari því að það hafa mjög margir uppaldir strákar verið að koma inn, hvort sem það verið í byrjunarliðinu að koma inn og fá mínútur og það bara eflir allt starfi í kring líka. Hafa þær alveg pungin í þetta, þessi strákar? Þú sem fyrirliði nú eitthvað þurft að skóla á til. Já, það þarf alltaf að skóla aðeins til, en mín reynsla er nú eiginlega svo að það hefur eiginlega bara verið best að henda mönnum svona bara út í mesta dýpið og þá bara kemur ljós hvort menn kunna synda eða ekki og svo bara standa þeir upp úr þá sem að kunna synda og það hefur held ég reynst bara ágætlega í gegnum tíðina hjá félaginu líka. Þá hefur það kannski verið bara stefnan að nota svolítið þessa drengi og að búa til menn úr drengjum. Hvernig hefur gengið að ná mönnum svona á sömu línuna? Það eru ungi leikmenn, það eru reynslu meiri menn og erlendi leikmenn líka. Það hefur bara gengið vel sko, við erum búin að vera heppnir með aðkomumenn, ef við tölum kannski ekki bara erlenda leikmenn heldur aðkomumenn. Við fengum hann Óskar frá Eyjum og svo Alvaro og Nacho og svo, ég veit ekki hvað þetta að tala loft ennþá sem aðkomumann, Skagfirðingur. Hann er búin að vera hjá okkur nú í 3 ár. Þannig að þetta er allt mjög fínir drengir og hafa fallið mjög auðveldlega inn í þennan hóp hjá okkur. Þannig að það hefur bara gengið vel og þetta er ég held ef við talum allan hópinn þá er það gegnumgangandi er þetta menn sem eru tilbúin til þess að leggja á sig og vilja ná langt í þessu, þannig að það er metnaður í hópnum líka, þannig að þetta er bara gengið vel. Það er mikill metnaður hjá félaginu og sjáum það núna að landsliðið fer út og Þórsarar eiga landsliðs fyrirliðan, þeir eru með unga leikmenn í yngri landsliðum. Það er mikið og gott starf unnið, þetta er klúbbur sem á skilið í að vera í efstu deild. Já, við erum á því. Þetta er flott félag Þór og það er mikið passion og mikil hiti innan félagsins. Þó að kannski það fari ekki allt út af við, menn eru heitir og menn vilja ná árangri og menn eru metnaðarfullir sem er gott. Og þannig á það að vera og það er auðvitað alltaf krafa það að vera í efstu deild og keppa við þá bestu en þetta er erfitt, það er mikli peningar í þessu sem er kannski oft erfitt að fá hingað út á landsbyggðina, oftast, ekki öllum þó. Það er oft verið talað um þetta hugafar hjá liðinu, þetta deyja fyrir klúbbinn, þetta er baráttu hugafar út í gegn. Hvernig alið þetta upp? Er þetta í vatninu eða hvað? Já, ég held að þetta sé í vatninu og það er
Þetta er að við talandi aðkomumenn. Félagi hefur náttúrulega bara eins og önnur félag alltaf þurft að sækja leikmenn annað til að styrkja sig og ég hef alltaf gaman að því að þegar við fáum til dæmis svona innlenda leikmenn sem komur á öðrum félögum að þeir tala alltaf að sé mjög svona sérstakt andrúmsloftið í kringum Þór og þetta er svona stuttur þráður á milli leikmanna og stuðningsmanna hjá félaginu og að finna allir mikla tengingu þarna á milli og einnig bara að það hefur svolítið verið svona á mínum 10 árum núna í Þór þá hafa menn alltaf talað þetta við mig að þeir upplifa ekki svona stéttaskiptingu eins og þeir finna oft og hún verður oft á milli yngri leikmanna, eldri leikmanna og svo jafnvel erlendra leikmanna og þetta er eitthvað svona, þetta er svona hluti af því sem að mér hefur fundist vera samhljómur í að allir leikmennir sem kominga þeir tala það strax bara að það sé svo óvenju gott andrúmsloft í kringum allt þegar kemur að fótboltanum sjálfu. Hvort sem það er æfingunum eða umstanginu í kringum liðið að þá er einhvern veginn, það eru allir að vinna að því sama innan félagsins og enginn reyna að grafa undan öðrum í þessu og þá eru einhvern veginn allir tilbúnir og fórnfúsir í að fara í öll verkefni og það er bara, það er í raun ómetanlegt og svona hlutur sem einmitt metur ekki til fjár því að við vitum það alveg í þessum bolta í dag að þá eru peningavarnir að skipta rosalega miklu máli og það þarf peninga til þess að byggja upp öflug lið því að það eru rosalega fá lið held ég sem geta byggt upp eingöngu og uppöldum leikvörðum. Það er að segja ef við ætla að berjast einhverja titla og annað slíkt hérlendis. Þannig að þetta þarf allt saman að spila saman og þú ert að ná svona ákveðin liðsheild og þú ert að ná ákveðnum gæðum sem oft þarf að sækja yfir leikinn. Hvernig er það núna mikla breytingar fyrir tímabilið? Var hægt að setja markmið að fara upp? Var það markmið fyrir tímabilið? Sko, þetta er náttúrulega með þessi markmið, auðvitað við erum svona keppnismenn, við náttúrulega förum í alla leiki til að vinna og auðvitað þegar við byrjum tímabilið þá er náttúrulega auðvitað markmið allar að bara fara upp, að bara vinna deildina. En svo eru menn náttúrulega svolítið raunsæi líka og við ákveðum að byrja bara á því að taka bara eitt skref í einu, byrja bara á því þó að ég held að það er enginn hræddur falla úr deildinni en byrjum bara á því að tryggja okkur í deildina sem eru 24 stig og við erum búin að því, við náðum því þegar mótið var hálfna og erum í fínri stöðu eftir hálft og þá er bara ætlum við að reyna að vera raunsæir áfram þó við séum keppnismenn og viljum bara fara upp þá ætlum við að vera raunsæir áfram að taka bara einn leik í einu og reyna að ná meir en 2 stig per leik sem dugar yfirleitt til þess að fara upp. Þannig að fyrir mót menn voru bara raunsæir, sjá hvert það færi með okkur. Nú útivöllurinn verið ansi góður við ykkur svona fyrirhluta tímabilsins. Heimavöllurinn kannski ekki alveg, orðið þægilegt að mæta í þorpið? Hvernig er það? Nei, ég myndi okkur þykir allavega þægilegt að mæta þangað og nei, ég held að það sé nú ekki orðið þannig en það er alveg rétt, dagsform okkar hefur ekki verið alveg upp á 10 í öllum heimaleikjunum í sumar því miður og en það er bara aftur þegar þú kemur að andanum í liðinu og öðru slíku, þetta er bara okkar að breyta og ég hef engar áhyggjur af því sko. Svona fyrst við erum í þættinum taktíkina, þá verðum við aðeins að tala taktíkina líka. Hvernig stillið þú upp liðinu? Fer þetta eftir leikmönnum sem hefur hverju sinni eða ertu með bara þína gallhörðu taktík sem þú fylgir út í eitt? Nei, ég held þú getur ekki verið með einhverja auðvitað ég mitt uppáhalds leikkerfi og ég hef svona vissar hugmyndir það hvernig ég myndi vilja spila fótbolta en við erum náttúrulega hérna á Íslandi og þú getur ekki bara keypt leikmenn inn í það kerfi sem þú vilt spila. Þú verður svolítið að horfa á það leikmenn sem þú ert með og reyna að vinna sem allra best úr þeim hópi sem þú ert með og það er umverulega það sem að ég hef alltaf gert í þjálfað og þú bara verður að gera, annað er bara óraunhæft. Ef við tölum það líka bara að vera klúbbur á landsbyggðinni, þetta eru mikil ferðalög, alltaf hreint. Allir útileikir eru rútuferðir eða bílferðir. Hvernig leggst þetta í hópinn svona ferðalög? Sko, ég held að séu örugglega 80–90% af strákunum eru vanir þessu sko, en svo líka bara þetta eins erfitt og þú vilt hafa þetta sko. Þú getur ákveðið að þetta sé rosalega erfitt að hoppa upp í rútu
og hossast hana suður og þá verður þú pottþétt mjög þreyttur sko. En ef þetta ekkert mál, þú bara chillar í rútunni og bara með þinn tíma þar í rólegheitum og kemur bara endur nærður í leikina, þá er þetta allt annað mál. Þetta svolítið svona, þetta pínu heiluleikfimi. Eru norðmenn, eru við bara aldir upp við þetta? Já, núna maður búinn að gera þetta í 16 ár. Að fara í rútuna og fara út allt land og við erum alveg hættir að kippa okkur upp við það. En þegar það kemur þetta með aðkomumenn, þeir eru alltaf hissa í upphafi. En svo eftir 2 leiki þá eru hættir að væla yfir þessu og þetta bara svona. Og það er enginn að spá í það og það er einmitt oft líka bara stemming í kringum þessar ferðir. Og ert með strákunum í liðinu allan daginn og svoleiðis og það er ákveðin undirbúningur líka fyrir leiki. Og þannig að við erum ekkert að kvarta yfir því allavega. Oft á tíðum er þetta kannski líka frekar næsti leikur. Ef þú ert að spila kannski á laugardegi og átt svo leik á miðvikudegi og þá verður þetta oft næsta leik þegar menn náttúrulega verða þreyttir. Þetta tekur 16, 17, 18 tíma allt í allt frá því að leggur stað og til komin heim aftur. Þannig oft á tíðum hefur maður meiri áhyggjur heldur en að hafa áhyggjur af leiknum fyrir sunnan en þá næsti leikur eftir. Þannig að það getur oft komið þreyta í hópinn þegar menn eru að ferða svona að spila erfiðan leik og þannig að það er oft meira trikki sko. Þannig að þegar maður er að horfa til eins og við erum með örfáar flugferðir á árið, þegar maður er að horfa í hvaða leiki maður er að taka í flugferðina þá er maður ofta að horfa á leikinn hugsanlega eftir. Þannig að það verður svona aðeins að spá í það líka. Og það er að mörg að huga líka. Þetta er hvíldir líka og að halda matræðinu góðu á meðan menn eru að ferðast svona mikið. Já, alveg klárlega. Menn verða að passa upp á það, ekki bara á leikdegi og ekki bara þegar menn er að ferðast. Menn verða, þegar menn er að gefa sig út í þetta og menn er að leggja mikinn tíma og vinnu í þetta, þá verður menn að fara alla leið. Og þú ert endalaust að hugsa um fótbolta og átt að vera endalaust að hugsa um fótbolta meðan á tímabilinu stendur. Þegar að leikurinn er búinn, þá átt að fara að hugsa um næsta leik. Hvíldina, matinn. Þannig að þetta er gaman en þetta getur erfitt líka. Nú er tíminn alveg að renna frá okkur þannig að nú er tíminn. Þú getur sagt okkur hversu erfiður þjálfarinn er. Hvernig er hann? Ég myndi ekki trúa því hvað hann er lítið erfiður. Með hvernig hann spilar sig. Nei, en að mínum mati þá er hann nú bara sanngjarn á okkur en eins og segir og eins og hann sagði að hann gerir ríkar kröfur á okkur. Og en ef að menn eru tilbúnir að leggja á sig, þá held ég að menn séu fljótar að finna það. Og þetta er eiginlega í þessu eins og í öðru sko, ef það er traust og trúnaður milli manna í svona sambundu hvort sem það er í þessu eða öðru í lífinu, þá ganga hlutinir yfirleitt nokkuð vel fyrir sig. Árétt. Að lokum, Lárus Orri, gríðarlega jöfn deild, síðari hluti tímabilsins að fara á stað. Hvernig eru markmiðin? Hvernig leggur þetta upp? Já, þau eru náttúrulega bara að láta vaða á þetta og sjá hvað þetta fer langt með okkur. Reyna að klára þetta og komast upp. En eins og ég hef sagt áður, seinni hlutin verður erfiðari. Það verður erfiðari út af því að það virðist öll liðin, hann ekki bara í kringum heldur meira, menn öll liðin í deildinni verður að styrkja sig. Og svo líka held ég að við höfum fengið svolítið að fljúga undir radarnum í upphafi móts, menn svona vannmátt okkur til að byrja með og menn eru ekki að gera það núna. Nú eru menn að mæta, menn eru, varkárir þegar mæta okkur núna. Þannig að þetta verður erfiðara en ég held að allir í hópnum og stjórnarmenn og þjálfarar finni núna smá þef af því að við eigum séns. Þannig að við gefum allt í þetta. Og vonandi bara gengur sem allra best. Tíminn er því miður runninn frá okkur. Við getum klárlega verið að tala fótbolta hérna í allan dag. En ég þakka fyrir spjallið og við kíkjum yfir í auglýsingar.